Mas no, txias kawg nkaus thiab thaim lig kawg nkaus li. Ntxim yuav muaj tej khu hluas nkauj hluas nraug tuaj ncig ua si tuaj nyob tom tej ntag. Kuv yuav mus nrhiav neeg nkaum ntshav tso. Hnov tsw tsw tas tuaj, sim mus xyuas soj. Tau hlub, hmo no mas wb xaiv sij hawm yoj kawg nkaus li yom. Ua cas cuag yuav tuaj ntxiag qaim hli nrig, ho me paj hmab paj ntoo mas laim pes txiaj xwb yom. Tej me chaw no mas xim nyob tiag tiag li os me hlub. Yog kawg. Me hlub, xav kom muaj koj nrog kuv nyob li no mus tag ib txhis xwb tiag yuav. Me Qab Zib, kuv los yeej xav kom muaj koj nrog kuv nyob li no mus tag ib txhis xwb thiab tiag. Los, kuv los kuj xav ib yam nkaus li koj thiab. Ua cas tsw tsw lwj ne? Ntshe koj tsw xwb. Niag ntsej muag, cas yuav rhuav plhu ua luaj. Me hlub, tsis txhob nkag siab yuam kev li koj, kuv tsis yog hais koj na. Dab, dab. Me hlub, yog kuv xwb na, tsis yog dab na, kuv tsis yog dab na, saib zoo zoo na. Pab, dab los lawm os. Dab nyob twg, dab nyob twg, yog kuv xwb ne. Tam sim no tus hlub thiab. Dab nyob twg ne, tsis yog Vwj lawm los cas ne? Qi kuv txhais xwb lauj, me hlub, tos kuv thiab. Txaus ntshai dhau lawm. Me hlub, koj rau twg lawm cas tsis tos kuv li os? Kav tsij mus kom deb deb neb thiaj tsis maj noj. Bye bye, zoo zoo ne. Koj puas khiav? Koj tsis khiav, kuv yuav muab koj ncaws kom ya plaws los kom saum huab ntug, thiab kuv yuav muab koj tsuj kiag kom koj ntsoog mos mos. Tsuj no ne. Koj tsis tuaj, kuv yeej tsis pub kom koj tau noj nkawd li uas koj noj kuv kiag. Koj tus ntsej muag dab naj nyoog ntawm koj, koj puas paub hais tias kuv lub me cev nraug xwb ua zoo nraug dawb mos nyoos ntxim hlub raug koj tus ntawm koj muab noj tag, chim kuv siab tshaj plaws. Koj puas paub hais tias thaum kuv ua neeg nyob, kuv yeej tsis tau pom poj niam rub cev ntaj ntsug dua ib zaug kiag li. Ntshe nws yuav zoo npaum li cas, ntshe yuav zoo npaum li nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb. Thaj kuv yeej tsis tau muab kuv lub cev ntaj ntsug siv kom tsim nyog tiag. Tu siab tiag tiag li. Tau kiag mus saib yog li na. Kuv yeej muaj txuj ci zoo thiab na. Kuv yeej tsis ntshai koj tus ntawm koj kiag na. Sab kawg. Koj heev kawg puas yog? Kav tsij mus noj nkawd kiag los mas, mus noj tsuag tsuag kom nkawd los, kom nkawd los ua kuv khub, peb mam li muab koj ntsaig kiag, ntsaig li ntsaig tej lauj kaub tais diav ntag. Xav xwb twb pom zem zuag koj mas tsuj lawm. Zoo siab tiag tiag li.